Noemus egressus est ex arca, postquam ibi inclusus fuerat per annum totum, ipse et familia eius. Eduxit secum aves ceteraque animantiam. Tum erexit altare et obtulit sacrificium domino. Deus dixit illi, non delebo de inceps genus hominum, ponam arcum meum in nubibus et erit signum federis quod facio vobiscum. Cum obduxero nubes celum arcus meus apparebit, et recordabor federis mei, nec unquam diluvium erit ad perdendum orbem terrarum. Tere, oleme jõudnud siis 14. õppetükini. Raamat on endiselt Abelo Mundi kokkuvõtte esimesest Moosese raamatust aastast 1784. Kokkuvõtte siis, mitte esimene Moosese raamat. Noemus egressus est ex arca. Jällegi näeme siin latiniseeritud varianti nimest Noa. Seda tegelikult teha ei tohiks, aga Abelo Mund võttis endale teatavaid vabadusi. Kaks täppi ee peal, seal on sibi vahe, noemus, noemus. Noa, egressus est, sammus välja, astus välja. See on deponens verb, sellepärast näeb välja nagu passiiv, aga tegelikult on aktiivi tähendus. Noa astus välja, kust ta siis välja astus? Astus ex arca, sellest kirstust, eesti keeli siis laevast. Noa sammus laevast välja. Postquam ibi inclusus fuerat per annum totum ipse et familia eius. Postquam pärast seda, kui seal inclusus suletuna suletud fuerat oli olnud, see on plusquam, ja, per annum totum, per plus akkusatiiv näitab kestvust terve aasta, kogu aasta. Ipse, ta ise, kui mina oleksin seal olnud suletud, siis oleksin ipsam. Aga no oli mees. Nii et ise, et familia eius ja tema pere, tema perekond. Ja näemegi includost on mitmeid võõrsõnu. Inklusioon, inklusiivne. Eduxit secum aves ceteraque animantia. No, eduxit juhtis välja, viis välja, koos endaga secum. Nüüd on lõpetatud minevik, nii et eesti keeles siin tulevad nüüd mitmuse vormid, ehk siis läheb mitmuse nominatiivi eesti keeles, aga ladina keeles muidugi on tegemist mitmuse akkusatiiviga. Lõpetatust näitab siin verb, eduxit. Aves, linnud, ceteraque ja ülejäänud animantia, no, anima, hing, elusolendid, hingesud olendid. Ja cetera siin A lõpuga, sest animantia on ka neutrumis, neutrumitmus. Nii et viis kus endaga välja, linnud ja ülejäänud elusolendid. Tum erexit altare, et obtulit sacrificium domino. No siis püstitas, erexit, jällegi mille ära altari, et obtulit ja pakkus, jällegi mille, jällegi lõpetatud minevi, kohvri anni, kellele, domino, isandale või kõige siis issandale, see on taativi lõpp domino. Ja muidugi sellest püstitamisest tuleb võõrsõna erektsioon. Deus dixit illi. Jumal ütles talle. Non delebo de inceps genus homino. Et ma ei saa hävitama. Siis de inceps genus hominum, no, inimsugu, inimeste sugu. Ponam arcum meum in nubibus. No, ponam, eelkõige tulevikuorm tegelikult saan panema, panen arcum meum. Siin ma ei tea, kas on oma kaart või oma kaare, aga ta kohtus natuke mõistust. Jumal ei hakka seal tõmblema seal pilvede vahel. Ta paneb selle ära, nii et panen oma kaare pilvedesse in nubibus. Nüüd on esikes pilvedes, rääninikes on in plus ablatiiv. Miks selline asi? See on verb panema, mis tahab niimoodi. Panen, et on tegelikult in plus ablatiiv. Ei ole akusetiv.
et Erit Sinium Federis quod facio vobiscum. Ja see saab olema. Erit, ja saab olema. Sinium Federis, Fedus on siis leping, sinium märk, need lepingu märk. Quod, kuna leping on neutrumis sõna, siis quod on ka neutrumis. No quod on teed mida, aga jällegi tuleb kustutada mõistust ja aru saada, et Jumal ei tule iga päev 70 korda mingit lepingut alla kirjutama, vaid see tehakse ära. Nii et mille teen, quod facio, mille teen praegu, kohe, see on presens, olevik, vobiscum, koos teiega. Ja ladina keeles ei ole viisakat teietamist, nii et siin on mõeldud mitte ainult noad, vaid üldse inimesi. Kum obduxero nubes cielo arcus meus apparebit. Kum, meil on natukene ebatavalises kirjapildis, see UM oleks tavapärasem. Nüüd tuleb tuleviku plusquam, tuleviku täis tulevik, olen kinni katnud. Nubes on nüüd akkusatiivis, aga jällegi mõtleme natukene mõistusega. Et siis siin tuleb eestikeelses nominatiivi mitmus, pilved, cielo, millega taevaga, siin on ablatiivi vorm, neutrumis sõnas cielo. Ja mis siis juhtub? Arcus meus, minu kaar, mõeldud on vikerkaart, minu kaar, apparebit, ilmub, saab ilmuma, see on tuleviku vorm. Ja obducos siis näeme ka mõjusõna obduktsioon. Katmine. Ja ilmumisest eesliitega siis see transparentne. Et recordabor federis mei. No, saab meenutama, iga kord kui see kaar ilmub, siis Jumal saab meenutama. See on deponens verb. Näeb välja nagu passiiv, aga ei ole. Federis mei, no, otseselt minu lepingut, aga no, Jumal siis venda siis oma lepingut. Ja meenutamine nõuab genitiivi, nii et saan meenutama osaseks oma lepingu, aga ei ole, saan meenutama oma lepingut. Ja on eesti keeles teine reaktsioon, teine tuleb kohtuda teist käännet. Ja näeme, siin tuleb rekordatsioon, tuleb selles meenutamises rekord. Läbi inglise keele. Ne kunkvam diluvim erit ad perdendum orbem terrarum. Ega kunagi, kunkvam on enniga ka kirjutam, on ka emmiga variant. Tegelikult on no, mitte kunagi on ju nunkvam, aga siin on jällegi see, et topelteitus on keelatud, nii et kuna see nekk on seal juba ees, siis kahjuks ei saa teist korda enam panna enni. Nii et ega kunagi erit saa olema, aga mida ei saa olema diluvium, ei uputus, ad perdendum, maakera orbem terrarum, eks ju maakera mille aperlendum hävinguks. Nii, suur tänu kuulemast, loodan varsti jälle jätkata.